Maka watée sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watée teungoh brat sakét tanyoe, apai ngon babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, Teungku, paki Teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpama bai. Oh, ampôn desya lôn, ya Allah. Pèh ka lheueh kuuet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyan tong jih. Nyan tong apai, lakèe-lakèe ampôn tong. Daripada meuarang-arang lagèe su antu daèk. Ui, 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 ui. Daripada lagèe nyan, hana meupeue. Ampôn desya lôn. Ampôn desya lôn, ya Allah. Ampôn desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureueng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureueng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureueng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilop sakét tanyoe teungoh malam. Aneuk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe diuseuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe. Tapicét tilam tanyoe. Talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan jih. Bék tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, peue tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bang ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teuma. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bék bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu bang phon desya lé Allah Taala, peue teuadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teuma. Kamoe inong, nyoe ka kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci mah tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bak sundek jih. Saban-saban dah sakét na. Allah Tuhanku, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, Muhammad. Lôn tuan ya Allah, na tuan Jibril. Peugah bak umat gata siat Muhammad. Ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad, bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang. Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaseng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda, lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét nyoe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari semen. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih. Hana meucéh dari ceuramah, kadang ngon baca pamflet, oh sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beuraya. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimuayang ngon lakoe i. Ayah i. Tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aseng nyoe ka, mak oh. Seulama teuwoe rumoh rasa hantom lôn kalon sujud meusigoe. Blah droe nyan teungoh blah wie. Mangat teuntèe teungoh ukuh-ukuh bak neumiet na, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyan pita marit lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan teungoh itanom di awak, lakèe meu'ah bak tanyoe. Lôn na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak teungoh lôn raya, na kujak-jak lé dah, na malèe lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bangso jak saweue tanyoe. Bèk ureueng laén, aneuk tanyoe gri bulèe jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikheun ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureueng. Han geubi peukubu. Ureueng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureueng nyang hana seumayang. Nyang seumayang ha. Cayée gak gara-gara jih. Makanya abang-abang lôn nyang hana seumayang bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watèe diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Makanya adik-adik nyang seumayang pakat bang-bang nyang seumayang, bang seumayang bang. Mampu kutang ka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hancô lôn teungoh gara-gara bang. Maka ka hancô ka, lôn hana seumayang, lôn dong ka Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe bang, ipula ma bang pinéh lôn cayée lôn. Seumayang bang. Seumayang. Ayo. Seumayang ah, seumayang ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagèe nyan cit. Peureulèe seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe inan. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut nyoe. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap, mengucap tangkurak kan dengan ku meuapai. Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bèk bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bèk tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bèk awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bèk tinggai, tanyoe udép beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udép ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bèk tinggai. Ilôn mantong galak meuupat bagi Teungku. Meuupat, meuupat ju. Seumayang bèk tinggai. Ma jeuet lagèe nyan Teungku, dak hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna ilôn peugah malam nyoe, nyoe meudicok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bèk tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bèk nyan awak nyoe karat. Iya, nyan jih. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bèk tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng dua tanyoe tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugèt-gèt nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob di akhirat tanyoe. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah ma pancuri lam tamah. Ai meunyoe lagèe nyoe pancuri rasa lôn, oroh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udép lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyan keuh bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pèe keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watèe nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po seumayang lé. Bèk ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam tu bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilèe, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, ha, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po, kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gèt dah daripada kah, ha? Kheun keu gob na seumayang hana? Ah, tengkurak kah, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udép mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bèk tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu lé tanyoe, iseu op. Hana iseu lé, iseu op. Wak puan ner je. Geuh nyan. Dah ya? Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab, "Muhammadun nabiyyi," amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagèe tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan, nyan jih. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udép dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udép dalam donya nyoe. Nyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameucungom ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupaké sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thon-thon politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe bang udép oh. Pilihan boleh berbeda, nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju, hana masalah. Ka meupadit. Lôn namboi lhèe bang, kah namboi dua, kah namboi peuet. Ibang, lôn gohlom na. Jadi, yue kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bék tapeubrok si jéh, tapeugét si nyoe, tapeugét si jéh, tapeubrok si nyoe. Dan tanyoe nyang ék, bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat, bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe, bang. Ureuëng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jéh, ék jéh, na ureuëng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga, bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watée tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Oh, ya, berarti. Kon si 5, 10 thon jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureuëng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureuëng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyan keuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada. Nyoe tugaih lôn tuan. Tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagée nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam peurtanyaan singoh di padang mahsyar keutika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit na awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet peumilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risuah, bék na sogok seumogok. Jok, tarék, tarék, jok. Bék na, dak jeuet bék na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng jok, ureuëng cok, sama-sama lam nuraka singoh. Han deuk aneuëk tanyoe, bang. Hana deuk aneuëk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagée na droe tanyoe. Gét nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jéh dicok, nyoe dimat, jéh ditarék, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom nyoe. Ban saboh keuluwarga, kak-kak kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong singoh, bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang, peuet, bang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang peugah bak kak-kak kah, eunteuk bak kah nyoe tom. Gét bang. Lhée uroe nyan trok ma ureuëng laén, bang, ho bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteu dah. Allah ya Karim. Bék lagée nyoe, bang. Bék lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah tanyoe di akhirat singoh Teungku, watée meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakée tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gét, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peue tapeutanggong jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat, sabab ureuëng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet, han jeuet. Patéh jeuet, han, hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar singoh. Tugaih lôn peugah. Ha, keu nyan. Meunyoe lôn, trok piléh keuchik di gampông. Piléh keuchik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gét. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh keuchik lôn keupadit toh nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakée bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gét nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang i oh bandua syedara lôn bandua gét. Toh nyang paleng gét meunurot Droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông." Malam phon hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhée kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak. Ban trok lam kama ubit, ha, lam kama sakratul maut, ha. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagée nyoe? Kon lôn kon han, kon lôn peurusak suara, han lôn keuchik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyan ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn ideh. Nyan dong lôn. Geuh nyan, nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagée lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di padang mahsyar. Nah, ya, abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bék tinggai. Ureuëng nyang paleng takot keupada desya, papadit kau, lah ma, oi ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureuëng nyang paleng takot keupada desya dilée, dilée, dilée. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhée nyoe. Kadang hana trok nyang keulhée malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurée-gurée tanyoe nyang keulhée nyang keupeuet na. Nah, nyoe. Dilée di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurée-gurée tanyoe sampaikan bak watée tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe, ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda, bang, yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan, na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Di binéh pageue. Jadi watée masak boh apel nyan, ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-beu até pajoh nyan duek le. Nampak? Saban lagée tanyoe pula drin binéh pageue, ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deuen lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak nyoe. Drin. Udeh ideh. Siblah keudeh. Até rhot boh drin, cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureuëng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bék tamita mangat ateueh peunderitaan ureuëng laén. Tanyoe sama muslim han jeuet lagée nyoe. Lagée nyan. Jadi nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng drin lôn kok bak tanoh jih di ateueh, dia bak tanoh jih di ateueh. Iji tanoh jih barôh, jadi di ateueh. Lagée nyoe bang, nyoe huköm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagée nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langét ideh nyan ata ureuëng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureuëng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, meunyoe ata tanyoe tarek keunoe. Makai tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan raya, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudeh bak jalan raya. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudeh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyang peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab tu, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ta peukara nyoe dai. Tu nyareng tu ha. Maka iko ha, nyoe ko. Untuk supaya tanyoe beumangat udeb paki syara jih teungku. Na syara bak lôn. Nyoe bak drin binéh pageue. Nyoe deuen lam lampôh tanyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang noe lé. Peudeh. Nyoe boh drin ka masak bang. Jadi bak ata lôn. Lheueh nyan cabeueng siblah bah blah bang. Jadi ibang bang boh jambô lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambô lampôh lôn saboh. Drin nyang rhot blah blang, bang cok keu bang. Drin nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drin nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawai-awai bang. So, trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagée nyoe syara taboh bang, aman udeb tanyoe. Ureuëng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé boh drin hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah teungku dah. Ilôn lagée nyoe bak drin lôn teungku kon. Bak jih ntong teungku blah lôn teungku. Deuen ni blah gob mandum teungku. Entu lôn boh jambô lôn pukul kumi utom inan. Gé nyoe mudah. Paki jarai, hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang. Lôn jambô. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drin lôn bang. Deuen lam lampôh bang mandum. Maka mungkin kupeudong ideh, pukul kumi, urat ih. Nyoe itu tapeudong dua-dua tanyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Gét nyan lagi. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagée nyan. Sampai habéh boh takumiet bang. Rimueng bék teumeuasa, jeuet. Aman. Lagée nyan cara i. Ilmu cubit daging nyan beuna. Tanyoe nyang keu nyan nyang han tatem. Bék an tayue boh jambo blah nyan, kadang rhot boh drien tanyoe blah lampôh, icok lé aneuk ureueng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagée nyoe jih udeb Abu Manga. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureueng po bah nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureueng po tanoh ha. Kon tanyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureueng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka bri uroe ka na keureuja rukok na kupi-kupi, bang. Pancong-pancong bak uroe lakée sabe-sabe ka malée man, bang. Toh sabe, hoh, meusigoe hantom. Malée tu, bang. Na keureuja. Ngon bang na keureuja ka tem? Peue keureuja, bang? Kuh mon, eh kah? Kuh mon, bang. Kuh mon. Ipat, bang. I rumoh bang, eh. Paki ongkoh, eh, bang. Ongkoh, eh, lagée bak gob. Man bak gob paki. Meunyoe bak gob biasa, eh, ongkoh, eh, sineuk kuh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagée nyan kan? Sineuk incin kuh, sineuk ongkoh, eh. Ya. 2 neuk incin, 2 neuk ongkoh. 3 neuk incin, 3 neuk ongkoh, 4 neuk incin, 4 neuk ongkoh, 10 neuk. Ibang peureulée 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Eh kah? Oh, jeuet, bang. Ikah kacok incin, kacok ongkoh singoh. Ma incin mon, ho kumé, bang. Ha, doa lôn lagée ureueng lagée kah, ha. Kadang keuneuk tok-tok bak takue, ha. Ilôn ongkoh endong, bang. Ah, ongkoh. Incin padum sineuk? 100. 10 neuk, 1 juta. Berarti kakuh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gét, bang, jeuet, bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja? Beungoh singoh, bang. Meukarat tau. Maju pinjam 100 lé. Awai dak pinjam. Keudè macik jih kai keureuling-keureuling lôn ka utang lé dak inan. Hana padé kulewat lé awak nyan. Oke jeuet, jok péng 100. Tukang 100 tu. 3 uroe bang seutik keureuja bang. Tenang dong. 3 uroe bang ah. Ka mulai takuh tanyoe, seumangat takuh. Siuroe 3 neuk incin. Ka lhèe gaji 300. Takeuneuk kuh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuh bé nyoe. Gasa. Beutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh ho gasa rak oh. Tasampoh bak bajèe kuneng. Nyoe sapa meuh? Nyoe ata ureueng po tanoh. Bèk pura-pura sakét puet taculok lam tiliweuet taék watèe tanyoe taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajoh. Ata ureueng po tanoh ho. Mata nyoe tukang teumé teungku mupakat ngon ureueng po tanoh teuk paki cara i. Bah paki cara dan pakat teungku. Bah pakat, paki cara pakat-pakat. Mesti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureueng po tanoh. Bang. Noleh bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki malah cit lagèe nyan bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon ma peue ma bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupupah, tayue pupah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua bang, kucok dabeuh ho bang, kutanom pat laén bang mita keudroe bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua bang, raya kan bri raya lé bang. Apanda tapo-tapo nyoe bang. Oh. Raya bang, ilôn gaki anju kudong lé bang. Oh, gata bang. Tok, tok. Peue lé pokok ina peue bang? Jeuet bagi dua. Ka jeuet bagi dua. Bèk lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Na isa tau. Cok materai 10 ribèe, lé meunan ngon materai, teken bagi dua, teken. Nah, bang inoe bang, beukeunong materai biu bang. Bèk teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam tiliweuh ha bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Oi, gasa tapakacok. Oh. Dalam bang, ilôn pian aja kumarit lé bang, oh, pagi untuk bang, oh. Jinoe bèk lé ka keureuja. Tadi pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah pandai apa-apa nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat tanyoe Meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bangoh Honda, batat ngon grék até lagèe kah jiôh, hei. Beurangkat Meulaboh. Inoe Meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jimeuh. "Abang, nyoe padit yue meuh mau." "Peue bang, oh? Buta bang, kok meuh ha?" Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat na, malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit tatelepon di inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe biôh-biôh ah. Ibalek-balek. Nyoe kon meuh bang, oh. Tanyoe kadang malam kalon malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda, bang. Tuwoe puwoe tinggai, bang. Kon boh céng Beulanda, kon tateunak ureueng kuh mon. Boh céng Beulanda, mutang miek Honda dak peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pat kuteupeue, bang. Pakai kuitansi lam boh céng Beulanda. Pikée lôn meuh bang kuneng, ah, bang kuneng meuh bang. Oh, kuneng, bang kuneng, aku kuneng. Wow. Wow. Nyoe kon nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Peue nyang tateumé lam lampôh gob, lam mata gob, teutap nyan untuk ureueng po tanoh. Nyang huköm lagèe nyan. Dah lah ya. Lagèe nyoe cit nyoe bunoe, sabit. Teungoh jak-jak, teungoh jak-jak keubon apel luwah, nyang akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, roh geucok ngon izin Allah, roh geucok saboh boh apel nyang agak gleh bacut, kemudian watèe nyan uroe pih teungoh crit, bismillahirrahmanirrahim, geukab lé sabit, geupajoh, siblah abéh, baru beliau sadar, "Ya Allah, keupeue lôn pajoh kon ata lôn?" Padahai ka meutabu nyan. Nyoe hana oh. Tamong lam lampôh. Jak mita ureueng po lampôh. Akhirnya meurumpok ngon sidroe ureueng tuha teungoh ceumeucah-ceumeucah nan. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam," ikheun Nek. Habis yôh. Gèt Nek nyoe lagèe nyoe Nek, oh, kon nyoe boh apel siblah nyoe daimé. Lagèe nyoe Nek, oh, nyoe lôn bunoe kon lôn teulewat inan lôn kalon boh apel le that roh teucok lôn saboh Nek, ka lôn pajoh siblah nyoe kulakèe idin. Nyoe bèk Nek peusangkot lôn ngon boh apel siblah singoh di akhirat Nek peuidin Nek. Kheun lé ureueng tuha lakèe meu'ah neuk, nyoe kon lampôh Nek. Ma Nek peubuet jih nyoe, Nek ureueng tueng tupah nyoe, Nek ureueng tukang jaga lampôh. Ma hana cocok, hana hak Nek untuk bi idin siblah adoe. Tapi rasa Nek hana payah kalakèe idin siblah adoe kah, na siblah aneuk miet nyang muda-muda laén ngon umpang jak jok keunoe. Meupeugah na, bèk Nek. "Kullu lahmun nabata min haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati. Bèk gara-gara nyoe biôk meusangkot lôn ngon ureueng po lampôh teungoh di akhirat. Begitu takutnya dia kepada dosa. Lagèe nyoe Nek pat ureueng po lampôh Nek. Nek jok alamat. Hana peue ka seutôt neuk. Jiôh. Siuroe simalam perjalanan kalau tanyoe jinoe keudeh u Banda Aceh. Mana motor nyang pat tacok? Unta, unta pih ata gob. Siuroe simalam kajak barô trok bak ureueng po lampôh rasa lôn hana peue kajak lé dah. Kai peumeu'ah ha. Singoh watèe trok keunoe lakèe meu'ah. Bèk Nek, kadang cit meuninggai ureueng po lampôh, kadang cit meuninggai lôn. Bah keu lôn jak, Nek boh alamat, beupaih. Boh alamat, sore itu berangkat sabit. Sore keesokan sore harinya baru sampai dia ke rumah yang dia tuju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diseuôt lé ureueng tuha di dalam sidroe, dibuka pintoe. Lagèe nyoe Pak, oh, keu lé sabit boh apel mantong geumè siblah teuk, ka brôk siblah. Lagèe nyoe Pak, oh, lôn keuneuk teumanyong Bapak, benarkah Bapak yang mempunyai kebun apel yang ada di Kufah? Beutôi? Pas tak Pak, lagèe nyoe Pak. Baroe Pak kon, lewat lôn di keubon Bapak, roh kucok saboh Pak, silap lôn roh kupajoh siblah. Maka nyoe kuwak lakèe meu'ah Bapak, Pak peuidin siblah nyang ka lôn pajoh bak peusangkot lôn di akhirat singoh. Ureueng tuha nyoe ban geukalon, geukalon sabit siblah geupajoh siuroe simalam geujak lakèe meu'ah. Nyoe laén aneuk muda. Siblah barô ipajoh, ijak siuroe simalam keunoe. Aneuk muda laén ngong-ngong grek itulak beuhareuem hantom deuh bulèe mata keunoe. Meu'en di akai ureueng tuha. Lagèe nyoe neuk. Boh apel nyang ka kapajoh siblah nyan neuk, oh lapak lakèe meu'ah, oh hana Pak peuidin donya akhirat. Pak siblah Pak, adak beubiôk kapajoh han kupeuidin. Siuroe simalam, siuroe simalam dak beusithon ka bak rot nyang kupeuidin han. Han lagèe nyoe dong, Pak, meunyoe hana Pak Pidin hana peue cit. Lôn bayeue boh apel bapak 'oh padit saboh. Hana kupeubloe. Mah hana jipeubloe, baki tabloe. Nyang tabloe, meunyoe jipeubloe, meunyoe jipeubloe, barô tabloe, meunyoe tabloe, baki tabloe, hana jipeubloe. Hana peubloe. Pak siblah, Pak dak siblah hana kupeubloe. Jadi paki cit lom, apa kuteupeue kah, meulôn hana kutu'oh paki lôn na. Teumanong sapit siat, teumanong. Berlinang air matanya karena menyesal memakan apel nyan. Ureueng tuha nyan geupeurati. Ah, gét nyoe jeuet, kheun ureueng tuha. Kiban, Pak. Barô jeuet lôn peumeu'ah desya kah, lôn peuidin boh apel nyang ka pajoh siblah, ha? Ngon saboh syarat. Peue syarat, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn jeuet. Nyoe santiang syarat nyoe. Timang nyoe. Lam até sabit, ai, boh apel meuteumé inong na cit kadang nyoe. Bukankah ini yang disebut dengan apel pembawa berkah? Peue apel pengantar jodoh kadang nyoe. Watèe nyan sabit cit gohlom meukawen. Cit gohlom meukawen. Meukawen ngon apa, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn, barô peumeu'ah. Gohlom habéh seunang até sabit untuk meukawen, langsung orang tua ini mengatakan, "Tapi peureulèe kateupeue neuk, aneuk lôn nyang keuneuk kupeukawen ngon kah meupeunyakét. Tulo, buta, bisu, lumpuh." Peuet boh peunyakét jih. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Man peuet boh peunyakét nyoe peue geuteuharab, ya Allah, ya Tuhanku? Peuet boh. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Meunyoe tanyoe dek umpama i kon tapajoh ata gob lagèe nyan. Tajak lakèe meu'ah bak ayah i. Kemudian lheueh nyan iboh syarat meukawen ngon aneuk i. Nyoe teuma beuntuk aneuk i rasa-rasa ék tatem. Aneuk miet deungoe, ha, tateunak ju ureueng tuha inan. Bak bèk ka peumeu'ah i. Ka peulagot-lagot ma aneuk ka bak lom bak awai lom. Nyoe na siblah kupajoh woe inong teuk bak ai kukoh keudroe ka. Ilak tanyoe. Dah ya, tapi sabit peue kheun watèe nyan? Pak, trok até, Pak, Pak peukawen ngon aneuk Apak nyang nyan, Apak, kareuna siblah boh apel, Pak. Nyoe kan masalah trok até ngon hana trok até, kah? Oh, peumeu'ah peue han? Le that peunyakét, Pak, nyang keu nyanduk. Ma meunyoe ka lumpuh, buta, tulo, bisu, kon tiep uroe tulak grek tanyoe. Mé bak mon, kemudian beuéh teumpat ié, kemudian tuleueng bu, tamarit tulo. Susah ha, meukarat ha. Ka jeuet cit, Pak, kalau oh ka lagèe nyan, nyan nyang jeuet keu syarat bagi Bapak, Pak, hana syarat laén, ka lôn teurimong. Tapi lôn lakèe dua boh, Bapak, Pak. Nyang peurtama, lôn meukawen ngon aneuk Bapak, Pak, Pak, meudoa bak Allah Taala dak jeuet, Pak, beugeujok keusabaran lôn lé Allah Taala di dalam menunaikan keuwajiban lôn seulaku lôn sebagai lakoe aneuk Bapak. Nyoe brat rasai, Pak, santiang buet nyoe. Nyang keudua, Pak, peue mantong nyang lôn peubuet bak aneuk Bapak, ateueh nan keuwajiban lôn sibagai lakoe, beugeunilai ibadah lé Allah Taala singoh di akhirat. Ah, beureh ha. Na salah ha. Ka jeuet, ka jeuet. Pajan meukawen, Pak? Malam nyoe, malam nyoe ju, Pak, ai. Malam nyoe ju. Hana mita teungoh beungoh, balek pikeran kah? Meunyoe balek pikeran kah, habéh. Nyoe malam nyoe ju. Maka tunangan, tunangan, tunangan sudah hana peudak trép dak jih, siat dong. 3 buleuen, lanjut ju. Sabab pakon? Iji na lhèe boh tahap tanyoe, dek. Na lhèe boh tahap. Nyoe beuingat dah beugèt nyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang meutunangan, nyang gohlom meutunangan, nyang ka meukawen. Ingat, na lhèe boh tahap. Emosi tanyoe nyoe berbeda di tiga tahap ini. Emosi tanyoe. Nyang pertama, watèe tanyoe teungoh ban tameuturi, nyan hana rayeuk emosi tanyoe. Dak peue dak ikheun jeuet. Ya, ji. Kemudian ka meutunangan, tensi emosi nyan ka mulai ék biôk. Nyan ji. Meunyoe ban tameuturi, oh. Tiep watèe, tapeuseumpat watèe, ya. Udah mandi belum? Udah maem? Ah, dibubrang nyan. Lagi kurang sehat, Bang, ikheun ni. Udah minum obat, mak ai tukang peulahé, bu maté hantom itanyong. Baru-baru. Ban meuturi, kek na tunggak kek na na geulanteue. Lagée nyan meutunangan, atensi kemarahan sudah mulai meningkat. Cit ka lagée nyan jih. Saboh hana tabalah WA jih, kadang-kadang meuhop jih bak tanyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang inong-inong, dek nyang gadih-gadih. Awak nyoe nyang ka meutunangan. Teukeudi hana sempat diangkat telepon awak nyoe lé tunangan awak nyoe. Kon maknai kamoe hana kamoe peduli keu awak nyoe. Kon awak nyoe tong nyang kamoe pike turi. Toh jeulamé gohlom seb, jeuboh drin hana soe kumiet. Ya, ya, ya. Nyan teukeudi awak nyoe WA kamoe hana kamoe balah, niet jong até, oh, teungoh meuraun, oh, keunan, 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 tong jih. Jimangat aman. Watée ka meukawen tamah lom emosi tanyoe. Tensi emosi nyan beudôh lom. Cit ka lagée nyan jih. Maka inoe kubeungat-ingat that. Maka tunangan nyoe, le nyang putôh tunangan nyoe karena hana sanggob meunahan emosi. Lagée nyan. Jadi nyoe bunoe, malam nyoe, Pak, malam nyoe ju. Pak, malam nyoe, malam nyoe ju. Meukawen. Dua droe saksi diundang, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Umpama lagée nyan. Pun? Saksi? Sah. Ha? Sah. Alhamdulillah, sah, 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 sah. Doa. Lheueh doa, lheueh doa, lheueh doa. Awak nyoe pajoh khanuri, kemudian beurangkat woe saksi, tinggai linto ngon tuan inan. Geukheun watée nyan lé ayah dara barô. Nak, bak linto, bak sabit. Nak, kau sekarang bagian daripada keluargaku, karena kau suami daripada anakku. Jinoe, i gata tajak ju lam kama. An inong gata teungoh ipreh gata lam kama. Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo. Pulang. Teungoh ipreh lam kama ikheun, teubayang tanyoe teungoh peue. Teungoh peue jih lam kama ipreh tanyoe. Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu udah teumbak ih, ha. Meurujoh-rujoh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu sabit pat, watée trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Kheun lé sabit kujok saleuem peubék. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn, ya Allah. Kujok peubék, kujok peubék, kujok peubék, bék kujok, kujok. Ah, kheun lé sabit kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih dek kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé sabit assalamualaikum tanpa disadari oleh sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. Alaikumussalam. Teukeupak sabit. Ai, di musu malah nyoe. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé sabit. Musu. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagée nyan geutulak pintoe lé sabit. Laju jaroe sidroe ureuëng inong geusambot jaroe sabit dari dalam. Lakoe nyan. Maken teukeupak, ai, di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam keadaan ragu sabit ketika itu berjalan ke dalam, ataupun dalam keadaan menundukkan kepalanya. Inong gobnyan geutarék dari dalam, dari luwa mé u dalam. Keunoe bang, duek bak binéh teumpat éh dua-dua, yang namun sabit tak berani memperhatikan wajah daripada sang istri tercintanya ketika itu. Teungoh duek nyoe keuh geukheun lé sabit watée nyan. Dek, nyoe basa tanyoe, ai baru-baru kon dek tahui. Baru-baru. Engkeu nyan, awak nyoe nyan, nyan cit. Meunyoe baru-baru adek, di ateueh nyan ka tuha biôh ayah ih. Ka tuha biôh teuh apak ih. Ka na meucucom padit droe nek ih. Di ateueh nek ih arwah nyoe. Di ateueh arwah nyoe oh hana lé. Nyang ka habéh ha. Jadi kan, panggilan itu seiring waktu berganti, dia akan berubah dengan permintaan waktu itu sendiri. Ya kan? Hana tanyoe nyang ubah ka, nyoe awak nyoe nyang ka rasa. Nyang dilée watée-watée jameun-jameun dilée abang tahôi bak lakoe tanyoe. Jinoe ka ayah ilée pajan teugantoe ayah, ya. Na turi ha. Memang itu bukan direncanakan, keadaan yang merubah panggilan itu. Lagée nyan jih. Saban lagée tanyoe dek jameun. Tanyoe jameun. Jameun tanyoe dilée teuubit-ubit tanyoe teutahôi ngon tanyoe ngon. Jak maén gatok ah. Ngon. Jak maén gari ah. Di ateueh tanyoe biôk jinoe, nyang di barô-barô tanyoe jinoe. Na nyang barô-barô di ateueh tanyoe kon lé ngon. Eh bro. Eh guys. Friend. Jojo. Ka gaya biôk. Nyang barô-barô jinoe kon lé friend, bestie. Eh, lôn bestie ya, lôn pike peue bestie. Kira kawan akrab, teman dekat. Bestie, friend, bro, guys, ngon sama. Berbeda lafaz satu makna. Nyan jih. Jih walaupun beda, jeuet tapakai bandum, tapi peureulée taingat bang, na yang berbeda lafaz tapi satu makna, namun tak bisa kita memakai keduanya. Toh, hewan ngon binatang. Binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Nyoe bék hewan atek ilée boh, bék lam antik ilée. Hewan tanyoe ilée. Hewan, binatang, binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Tapi hana tapakai bandua, padahai hewan nyang keu binatang, binatang nyang keu hewan. Hana tapakai bandua, bak toh hana tapakai, bak doto hewan. Ujoe tuka ngon doto binatang. Seulamat tanyoe ah. Telepon ah. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak doktor hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak doktor binatang apa?" Peue seuôt, kureueng haja kah? Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watée nyan, dek. Pakon trok até ta ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, bang. Nyang keu kamoe mèt kah bunoe. Nyang beutôi, bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan ibu bapak Sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong geuh nyan, bak wajah inong. Hana malée Sabit geupeugah watée nyan peue? Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita. Lagak dak inong Sabit, bang? Lagak, Teungku, lagak. Dubna lagak ai, Teungku, pokok ikon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak, Teungku, inong tanyoe kon lagak, bang, lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kakak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet noh. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe ha lagak, inong tanyoe karena beudak ha, beudak ha lagak, keubeutulan beudak ha iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak ha lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teuh beudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Mieng jeuet ceurungkot inan. Masak meuceulak ada gulé-gulé dan meuminyeuk ai. Inong, inyoe malah beuntuk ida peugah. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan, tanyoe ka timang dak, bang? Loh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan? Iji udeb ma beurade. Iji sesuai ji inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan ji. Ujoe loh tanyoe. Janggot meusipreuk, bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya ji. Nah, ya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe, ibu bapak, Imam Hanafi. Pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Maka nyoe adék-adék nyang gohlom meukawen deh, meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe adék, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Maka nyoe adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen deh, uroe raya singoh bék lé jak meugaléh-galéh, ha. Oh. Bék lé, ha. Mé lé u Kuala Bubon dih, mé lé keudéh u Blang, bék lé, ha. Nyoe ingat deh, kalau nyang tamé nyan dek kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan ji. Mak, oh, tanyoe rasa inong tanyoe calon inong tanyoe mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan ji. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha, balah ju WA, "Tidak, tidak." "JJ lah kita, Bang, kek orang-orang ni." Hana payah, di rumoh nyan tanyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dondang-dondang kah. Lagée nyan ji. Iji tanyoe, dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Yang kedua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet dah, kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peuta-peuta ba, peu oh ji. Pajoh mi dek jeuet cit keunoe. Keu beumanok na masalah doh hai keunoe. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyan tupah seumula mah tanyoe. Cayé, induek jaroe cayé. Sinaleh padit inoe. Sinaleh padit tupah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuhektar. Ha. Nyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Sigunca. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha? Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubé laleuh ho, ma? Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyan watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngok. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih pasal, nyoe kon masalah kriet, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai, oh, jih inong tanyoe peusijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak, kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Pakon Sakét tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, ya, jih tega inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akai nyan adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. 1 juta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina 1 juta, umpama jih awak memang teungoh meukarat that idéh peureulée péng 1 juta. 1 juta. Nyang idéh teungoh meukarat jinoe. Kemudian 1 juta tajok mak keu prang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keu lhée untuk memerdekakan budak 1 juta. Kemudian nyang 1 juta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang 1 juta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagée nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peukriet tanyoe ngon keluarga. Tanyoe lakoe nyoe bang ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudeb aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, ha. Kali gamen maya, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudireueng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Na deungoe lôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong nyang tajok péng. Kalau tanyoe ka meukawen adék, nyoe untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dék, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dék, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyoe ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Kau percaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan ji. Sebab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe kali ipeuriksa, nyoe liga, nyoe jok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah, mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet hana le tak péng ah. Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma bubuk ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagée nyan ayah hai. Nyang keuchik lagée nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagée nyoe, ipatéh lé dek anak dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin, tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Geuh nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok? Na jok. Na péng 50 yai? 20. Lusa lakée lom. Julu-julu saka kalau lôn tôb ayah 75. Awak nyoe main julu-julu kamoe nyang hadeup duri banyoe. Lu ban taboh hadam ah, tanyoe mah nyang hadeup. Kaya yai. Nyoe meujak tamong undangan ayah hai na péng 150. Lusa raya lakée lom 50. Ah, bri uroe lé lakée lom. 25 na péng hana. Watée tapeugah hana ipatéh pakon nangka nyoe meunyoe na tajok. Tanya ji, meunyoe na jok, ma meunyoe hana peue tajok tangkurak. Tanya ji. Ada peujeulaih-jeulaih ju udeb, oh, mangat ji. Peujeulaih-jeulaih ji. Dan ibu-ibu lagée nyan cit. Teukeudi kamoe jok péng beulanja keu mak ngon ayah kamoe. Bék awak nyoe tinju. Geuh nyan. Sabab pakon? Meunyoe awak nyoe tam kamoe jok péng keu mak ngon keu ayah kamoe, beulanja keu mak ngon keu ayah kamoe, itu sama artinya kalian memerintahkan kami untuk membohongi kalian. Yakin keu awak nyoe, ha? Teusayang-sayang kamoe bak awak nyoe, deungon nyoe, mak, ha? Buka keu, hana peue karat lé dah. Nah ya, nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, bèk kriet tanyoe, bèk kriet tanyoe ngon keuluwarga tanyoe, karena dinilai amal bagi geutanyoe. Meusyedara tanyoe jinoe nyang di Palestina, ibu bapak lôn tuan ban bandum. Ngon keususahan nyang Allah berikan, nyang Allah timpakan, musibah nyang Allah berikan bak syedara tanyoe, memang kadang oh di luar keumampuan tanyoe. Pakon han bak tanyoe, tanyoe hana mampu, awaknyan mampu. Namun walau demikian, tanyoe nyoe nyang bisa jinoe cuman berdoa. Bisa tajok sumbangan biôh-biôh sapo nyang na bak jalan. Nyang na bak jalan tu adik-adik, dari adik-adik tanyoe nyang ipeusapat péng untuk donasi keudéh Palestina. Itu saja. Doa untuk tajak muprang keudéh hana mungkin. Jangankan tanyoe tamong keudéh jalur Gaza mantong itôb. Nyoe baru-baru nyoe baru dibuka untuk bantuan. Tanyoe rasai, meunyoe teukeudeh tajak muprang keudéh beudé hantom tamat, meutrok keudéh kon muprang tanyoe doh. Kon muprang, balek-balek lé hok maté. Na maté keunong beudé kon maté meungantok bak batée nyan. Jadi, makna jih udép bèk konyol cit jih. Tapi kalau seandai tanyoe memang, oh, teuga, ha, tanyoe memang kan pernah mak beudé, cara kokang beudé. Meunyoe lagèe-lagèe lôn paki kuntong meunyoe lôn jak keudéh. Nggih nyan. Oh, tapi peucit doa tanyoe keu syedara tanyoe nyang na idéh. Maka doa nyoe hana meusti bak acara-acara lagèe nyoe, bang. Hana meusti beumeujamaah tameudoa keu syedara tanyoe idéh. Betapa banyak lidah bak tanyoe, tiep-tiep tanyoe na lidah geujok lé Allah Taala. Bak tanyoe na HP geujok lé Allah Taala. Tiep tanonton Palestina. Pup ta-scroll watèe bak YouTube nyan. Deuh syedara tanyoe teungoh muprang. Ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Tarek lom. Na 15 minèt, ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Sidroe tanyoe kadang na tameudoa meulhèe goe peuet goe. Hetong keu tanyoe nyang saboh Aceh meunyoe tatem peugèt lagèe nyoe. Setiap harinya ada orang berdoa. Untuk tapreh acara lagèe nyoe pajan. Nggih nyan jih. Pat takalon masalah Palestina. Doa jih keu syedara tanyoe. Doa jih keu syedara tanyoe. Lakèe rahmat untuk syedara tanyoe. Lakèe tulông. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Palestin. Ya Allah Tuhanku, neubantu kamoe, bantu syedara kamoe nyang na di Palestin. Lakèe nyan jih meulakèe bak Allah Taala. Meunyoe takalon lam video deh, ilôn hana trok até lôn kalon. Aneuk miet nyang diteubiet tuleueng gaki patah, tapi mantong udép. Bèk aneuk miet tanyoe tuha rasa han ék tateun. Dubnoe Zionis daripada Israel diinanya pada penduduk Gaza di Palestina di sana. Maka inyoe tanyoe mantong bisa takim malam nyoe adék. Bapak lôn tuan ban bandum. Maka oleh karena demikian, Allah sayang keu tanyoe, namun Allah lebih sayang juga kepada mereka. Sama Allah sayang seubeutôi jih. Cuman tanyoe jinoe nyang mantong sehat geujok lé Allah Taala, mantong na raseuki biôk, dak jeuet, dak jeuet tainfakkan biôk seudeukah tanyoe. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe jinoe kon na bak jalan-jalan dong adék-adék tanyoe, dak jeuet bèk tapupre ya. Meunyoe tanyoe mé moto beuna keu péng seudeukah inan. Oh, dah hana péng lôn teungku, yum 2 ribèe. Na biôk teungku, yum 5 ribèe. Na biôk tu teungku 10 ribèe. Na biôk-biôk tu teungku 20 ribèe. Na biôk tu teungku 50 ribèe. Na biôk tu teungku bati nyan barô 100 ribèe. Na 1 juta paki teungku, awak nyan na ipeugèt buku rekening. Rot nyan ju lagèe nyan jih. Tu donasi. Oh, lôn takot lôn teungku, takot lôn lôn jok bak awak hana trok teungku, hana trok, takot lôn ibagi di awak, na jok lam kotak ai bagi. Nyang kon urusan tanyoe bang, kon urusan tanyoe. Apabila kita membantu Palestin, walaupun bantuan itu tak mereka sampaikan ke sana, yang pahala tercatat bahwa kita pernah membantu mereka. Setidaknya na peue tapeugah di hadapan Allah singoh. Kon nyoe ujong nyoe. Ketika itanyong lé malaikat, geutanyong lé malaikat, ketika awak nyoe kalon syedara ka teutindah nyan di Palestina, apa ada usahamu? Ya Allah, malaikat Allah na kujok sumbangan nyan. Hana trok. Ilôn hana kuteupeue hana trok, ya Allah, kuwak intat na mungkin 20 ribèe, engkau jak intat na padit. Engkau na awak juga, awak nyan na trok na peue dah, pokok ilôn na lôn bantu kamoe meudoa ramé-ramé nyan meuseujid. Kemudian lé nyan, nyan na kunut nazilah lôn kamoe na, kamoe ya Allah, ya Rasulullah, ya malaikat. Na peue tajaweueb paih lagèe, walaupun kadang hana trok ata tanyoe, hana mungkin trok kadang. Tapi tayue husnudzan bak syedara tanyoe nyang cok nyan, nyang teun-teun nyan. Nyoe nyang brok sangka bunoe, nyoe pinah ilèe. Nutan, cit trok keudeh, walaupun hana trok kadang dipeuteun lé awak laén di luar sana, yang namun kita sudah pernah berniat dan memberikan untuk membantu saudara kita. Ingat tanyoe cerita burung tulo, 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 bèk toh keu tulo. Catuih na keu bèk nyoe. Watèe Nabi Ibrahim geupeunanya, geutot, jitot, jitot oleh Raja Namrud ketika itu. Apinya besar, burung pipit ketika itu tulo. Sip watèe jak cok ya, siram jak lé bak krueng cok lé, siram lé cok lé, siram lé, iludah-ludah doh inan. Dan keudup iludah aja. Cicém laén tukang peukem, oh, nyang peukakarak dah. Tutong kah deuh. Adak ka pakat kawan-kawan kah ban bandum tu siram apui hana lôn, nyang peukakarak, nyang peupaksa. Peue dijaweueb lé pipit ketika itu, "Saya tahu api ini tak akan padam." Lôn peubuet lagèe nyoe, wahai syedara lôn para cicém, agar na peue lôn jaweueb teungoh di hadapan Allah ketika Allah tanyong bak ulôn. Watèe Nabi ditot dikeue kah, na ka useuha? Tidak jih na lôn useuha, na lôn useuha, na lôn jok siram, ya Allah, catok-catok lôn rak tutong, ya Allah, biar na lôn, lôn apui. Lagèe nyoe keu tanyoe, lagèe nyoe keu tanyoe. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sigohlom tatôb, nyoe hana peukara lé, ka poh 12 hana peukara lé. Jadi lhèe boh peuet boh teuh, oh, lakèe keu tulông bak syedara-syedara tanyoe, gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe. Ayo.